ya chu akijou. Tua ikihoupi diu hi, hepa hi tumasanga MNF gal laiya, galsat a napang, galhat minthang a ana sei u ahin, hepa namin chu ipi hitam? Chungthang. Chungthang na. Chungthang a tiu. MNF a na ki enroll a jong chu Chungthang a hi jeng na. Chungthang a hin tin, phung le chang imacha vang chu na sut deh lou Chungthang a hi jeng na. Ati le nang hi na penna khu, na khosohna hoilai himhim ham? Kana penna hi Lhumlam chun Tamenglong ati tau ti la, chu Laijang ani kiti hi. Laijang chu Laijang koma Haipi. Haipi a na. Haipi a kana pen hi. Laijang chu masang laiya British gal ana kidou laiya Pu Tintong khosatna. Tintong te ho, Enkhup te ho. Enjakhup te ho. Amaho ana khosatna. Ati le, Haipi a kona chu MNF na melhet ham ole iti chan Haipi a chu nana chen? Haipi a hi kana pen hin, kei hi ka pen in kapa ana thi tan. Kanun chomkhat pi hi eina vah khang in. Ya kanu jong ana jinei kit tan. Ahin hiti chun keima naocha ga kana hi ahin. Ahile kapa te hi ucha thum ahiuvin. Kei umna hi kapa len te koma chun kana kisei len in. Ya chu gollhang bang kahin bol a chun ya chu. Amasapen tah chun KNV ana tiuvin. KNV a chun boina chan ahin, Naga thu toh boina a jong lamkai khat in kana lhai in, hitabang a chun. Chuteng le boina jouse ahin, keima hi eina min phah ding uvin, ya chun. Gollhang kahin man nang chun, khangdong da ya chun, hiti chun pan kana la peh in ahi. Ati le, MNF a sepai a na kiman masang himhim a, na gollhang lai kiti le, na chapang lai himhim a chu, itiham, mi kukal, mi toh kinah hat, ti toh ho tobang chu nahi ham ole, chapang pha tah ham, hitobang a, mi toh kinah a ki ikhat hat himhim nahi ham? Gollhang khang kaneo a kipat na jong hi, kei hi, ana thukhel pi a chu kahi tan. Mi thukhel. Phamo chu kahi pon. Ahivang gollhang khang kahin man jeng a jong chu mi lunggel tabang le gollhang khang kahin man ti a chun khangdong lai hin IT road um kiti a hun. Haipi a kona chun boina khat din kahung chao tauvin. Kacheng sot thei tapouvin. Hichun tun Haijol ani ti tau, Haijol a chun. Haijol. Kana khosa uvin. Haijol a kakhosa uva chun, ya chu gollhang khang kahin man a chun. Kaloi khat hi MNF a jong pang ahin, Lalhluna kiti chu MNF a hi ama hi Lieutenant ana hin. MNF a kalut masang lhon chun Tuilang hom IT road na hin kana kivop khom peh lhon in. Asia chu kana bol lhon pon, keinin Tuilang hom sung hi kana poh lhon hin. Ajeh chu chaga genthei ho, chuteng le meithai ho, numei ho, chuteng le gari a che ding seat neilou ho chu. Mi thupi tahtah gollhang ho, Meitei gollhang jongle, Naga gollhang jongle, amaho seat nom tah hung tou ho chu, keinin kadin soh lhon in. Ibungo, amuk chang le bio, masi, nupi si phom han se, kati, hiti chun kana bol lhon din, hijeh chun Tuilang hom a jong, keini thunel ding hi ana um pouvin. Thilse chu kana bol lhon ji. MNF na pan masang un na. MNF hi kana pan masang hin. Hijeh chun Tuilang hom khu ja jong chun, keini thu ana ngai uvin, keini thu louva chu gari chu che lou ahi jeng in. Government gari, sepai gari tilou chu, civil gari chu kasesah lhon lou hi ahi. Ikhat a gunda deu thim himhim nahi u ham, ole tua na ikhat, tua na loipa chu toh, tiam chapang puihoi ti ho nanei u ham le chilai ho a chu? La chu kaloipa chu, ya chu kei sanga dong hin. Lalkholun. Lalkholun chu. Ama chu chun, Kana kivop peh hon ahi ahi. Ati le, Haijol a na um pet uva chu, MNF chu na mel het ham, ole i, chi masanga kona chu na het hita? Haijol a ka um chun MNF hi jong chu, ana kihe lou. Hilai chun, Naga thu ahung khoh le. Ahung khoh a chun, volunteer a hin, KNB a hin, hatah in kana lhai in. Tuilung gal lunga, Khunphung langa, Milong ho jong chu, hitabang chun. Eimi abol engset jeh u chun, keihon, amahon chu ka gajeh mun. Hitabang chun kahung kin abana chun. Home Guard na hin kahung pang kit in, Chuang Vaichung Home Guard na. Hilai a chun government sepai ho chu kapui uvin, Naga gamvah ho chu akhobel lunga chun kana hol le jiuvin ahi. Hichan geiya chu nampi dinga pan kana lah peh chu ana hitai. Sepai ho a, volunteer ho a na pan masanga jong chu nam ngailutna chu na nei himhim. He. Tua gari touna ho a civilian nupi naolhang ho hitan naga kithopi ho jong chu itiham, mi maimai in neilou, itiham, sappao nationalism atiu, nam ngailutna chu nana neisa himhim, nangma a chu nana neisa himhim tina hi chu la na. He. Ati le, iti MNF chu nana melhet a, iti nana jop? Koiya kona nahet a, itobanga nana jop ham? MNF thu hi ipu Laldenga chun Manipur a ahung jin in. Hia chu Inpi langa KNA lamkai ho toh hin kihoukhomna ana nei uvin. Ahin lamkai hon ana pom thei mang hih lai uvin. Ahin ana pom thei lou phat chun ipu Laldenga chu ache in. Chutia nei pom thei lou le Mizoram kalhun teng le keiman tuineh kahin the ding tai, atin. Gal chu ahin pan tan. Gal ahin pat phat na chun. Tua Inpi ho ahung hou laiya chu MNF gal kipan nailou. Pan nailou. Thu chu ahung pat bep. Ahung sei bep. Chujouva chu in langa chu kile a, Mizoram a kile a, chujouva chu ahin pat na. Ahile, Inpi langa Manipur a unaute hon ana pom thei lou vang chun, Pu Renga chun gal ahin pat phat na chun, Zoram ngailutna chun hia chu keiho gollhang mi phabep hi. Tua Lalkhen Senator. Ama lamkaina chun kana che uvin. Hi ahi. Hijeh kana chena apatna chu, kahung kipatna mong mong chu abul tia asei talang. Keithelman khopi a khun Olympic kana bol uvin. Olympic kibol lona chu MNF hi gal a kona dinga chu thuguh kihouna a chu sun le Olympic kibol a jan teng le Mizoram chen ding thu chu kisei hi ahi. Ahijeh chun Olympic ahung kichai chai chun keiho mi 10 val chu kahung kipat tauvin Zoram jona hin. Ahijeh chu Lamka, tua khu Kholmun atiuva khun laiya chun kana kinga pauvin. Hilaiya kana kinga nau jong chu, ami jong chu Khuphulen ahin, SDO hi ahin. Ama chu pension ahitan, ama in a chu kana kinga uvin. Ni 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 thum pi kana ni chung un ahi. Atile, hitobanga MNF gal a um a, i ga jop ding ti chu, na inkote u ho, na khosung uva, na itiham lamkai ho, khosung la haosa ho, aphal u hina ong? Haosa ho jong kidong talou, lamkai ho jong kidong talou. Aizawl a unaute ho ahung genthei phat u chun, hia kona chu keiho chun pohnatna, nam ngailutna, tomngaina kanei jeh u chun lamkai ho thu jong kangai tapouvin, insung thu jong kangai tapouvin, mi phabep khat chu, hia chu kahung kiphal doh uva, hia chu Aizawl jona unaute ho hung kithopi dinga chu hung kalthong a kahi tauvin ahi. Mi chu, chuti, chulaiya chu MNF thu chu iti nana ja u, radio a pat a nana ja u ham ole, mi lamkai hon ana sei uva, ahoulimna uva kipat a nana ja u? MNF kiti chu lai chun ana ging hi lai, MNF hung kiphudoh na chu akim lang hin. Cha kona chun, keiho chu Mizo Army kana tiuvin. Hia chu Mizo in Aizawl zalenna amuna dinga chu, keiho chu panda a chu hung amasa loi chu kahi tauvin. Aizawl bomb pal in, an bol jou jou a chu kalut doh ahitai. Chu thu ho chu, thu lamleng ho chu itin ana ja jiu alhangpi a? Hilanga kana ja dan u chu, government in Aizawl hi bomb in akap tan, unau tamtah jong athin, khangdong tampi tah hi amol len san tauve, ti hi kahet phat uva hi. Hiche pohnatna a chu, keiho chu, nampi phalna jong kila talou, insung mi phalna jong kila talou. Mi phat khat chu hitia chu, Lalkhen Senator Lamka kaina chu kahung u ahin. Hiche Lamka a kona chu eihin pui uva chu Renga kiti khat, Lusei ho khat hi ana um uve hi. Keiho lampi hin le eilhum pe. Renga kiti le Moja kiti khat hi. Amani hi Lamka mi hin. Amani toh chun Lalkhen toh keiho sese chu kahung kitol pan u ahitai. Nangho chu mi ijat nahiu chulai a chu? Keiho chu mi 12 ham chu kahiuvin. Hia chu kahung kipat thu chu kasei taleng. Hichun ajo a kasei. Hia kona chun, Khuphulen in na kona chun kahung kipan uvin, vai lang hin, nilhah lang hin Lamka khu kengin kahin jon uvin, guhthim thim in khat chang chang kahung kilha uvin, Konpui a kahung geh uvin, Konpui a chun in khat na mi khat khat eilhunsah uvin, miho hin, a in neite ho chun duty ei apohpeh uvin. Janin bu kaneh uvin. Bu kaneh jou jou uva chun, khojin a chun, gari ahungin, gari a chun, laiya kona chun, Singngat duna chun kahung kipan tauvin ahi, jana. Singngat kahung lhun lhun uva chun, Singngat a kon chun lampi chu kahin pel uvin. Lamgo ahin, kahung uvin. Lamgo a kona kahung a chun, lampi a chun kahung jan geh papa uvin ahile, Mizoram lhun kona chun, hia chun, Ngopa kiti ahin, government sepai standby phot ahin touvin. Hilai muna chu ration sel lai tau hin, hilai mun chu kapel uvin, hia kona chu, cha chu, Polrang ahin. Polrang chu Mizoram ahitai. Polrang a chun, hia chu kahung jan geh pa tauvin ahi. Polrang a kona kahung jan geh u. Ajing chun kahung kipat doh kit uvin, kum 19 na tan, Lungpon kahin jon uvin ahi. Lungpon koma chun kol sangtah khat in ana um in, hilai chu ka um in, hichu Momrang Kham. Momrang Kham tin ana kiminboh in. Lungpon kahung lhun a chun, Lungpon a chun Mizo ho DC khat hi ana um in. Ama MNF DC na? DC la chun kum hei kamang uvin, DC pu toh nomtah in Mizo ho toh. Ahile cha kum hei kaman chai chai jou chun kum thah ahung lhung tan. Kum thah chun agal a chun Phullen. Phullen akitin. Phullen chu mi tamtah hin. Laiya chun kum thah kamang uvin. Phullen a chun. Kum thah jou jouvin MNF a chun kamite ho ahung tauvin. Gammi ho. Cha chu join kabol tauvin ahi. MNF ho chu Phullen a chu hung uva, chulai a chu na enrollment itiham, na min khumna ho nanei u tina na. Hia chu keiho la lut dinga chu amaho chu thingnoi mi chu hung uvin cha chun amahon eipui uvin. Amaho chu alamkai u ho chu nahet uvam? Alamkai ho vang chu, hia chu kahen, hia chu, hiche MNF a kana pan lai uva chun, amasatah a chu, adihtah chun, Chowatalen ana tiuvin. Chowatalen a chun, chomkhat chu, Ka um nauvin. Ahivanga ka umna tahtah u chu V Battalion ahi. V Battalion a chu Lamka a chu CO chu Pu Lallena. Lallena ahin. Chu chu Pu Panga. Chuteng le Pu Thanthoma te ho. Amaho loi lamkaina chu hi ahi. Hia chu V Battalion a chun. Ati le tua naga lhun uva, MNF a enrollment naga bol uva chu, na battalion umna diu chu nana seipeh ngal u ham ole, chilai hin um phot um ta diuvin lang nangho chu chilai a na um diu ti a chu itobanga na kihop u? Cha chi khu chu ana chu kum hei ka man u jong chu amahon ka umnau chu ahet peh u ta. Ahet jou uva chu kum thah ka man jou uva chu thingnoi ho chu hung jeng a. Keiho la lutna ka min chu ala lut nauva, hia chu thingnoi a chu join chu ka bol pan ahi, hia tai. Thingnoi a join ka ga bol pan uva chu, cha chu, kei hi ka loi ho chu training la lou lai ihiuvin. Training chomkhat chu jong in a chun ka bol uvin. Kei jong home guard na ka pan na chu rifle kap ji chu kihilna chu ka nei nan. Brain the stand ho hi in hil pouvin. La chu jong in a chun kei jong chu LMG kap ji dan, aum ji dan chu eihil uvin hi. Cha, hia kipat na chun. LMG kap ji in hil uva chun, cha chu ka hung thip phat na chun. Kei chu LMG chu ka mang pan in. Cha chu army a chun, cha chu ka lut pan tauvin. Ahi. Chilai a chu thalna, chomkhat na hi, jong in a chu training themcha khat na bol uva, chi jou a chu thalna choisah ngal u. He, he. Ati le, chi a chu koi battalion ho hiu ham? Ole, training school ho? Ole, chilai chu V Battalion hi ta chu. V Battalion na. V Battalion na chu join chu ka bol u. V Battalion na join ka bol thu chu ga kisei ta hen lang le, tu hin, asao lam hilou in, achom lampi tan ga kipal tan ta le. Army in jong V Battalion ti chu ana gin peh jing uve. Hiti V Battalion na ka um lai sung tah uve tin. Hia chu, Pu Lalnunmoia hin tin. Vice President. Vice President chu. Ama camp hi army ho hin aga nokhum un. CID lamkai nan ami chu man lou, that lou. Ahile, hiche camp abulu tauve, army ati phat chun, V Battalion chu kahung kon uvin, Pu Lallen lamkai na mi 70 chu kahiuvin. Amaho nungthup dinga chu kache u le, army ho chu mi 250 seng ahiuvin, ahung uvin, ahile Kipran kho a chun kakisuh uvin. Keiho Kipran kho pam a chu kaum u le, army ho chu apam lang khat na aum uvin. Kalut kalhah u chu, khosunga chu firing kahi diu atan. Hitin kakhong a chu uvin ahile, army ho chun, a chu V Battalion ho aum e ti het phat chun, akinungtol tauvin, ajan dan in. Keihon jong, ajan dan a chu idel diu ahi, tin CO pun. Ahi te, ya parade kabol tauvin. Tujan a army nungdelna na hi one platoon lamkaina hiding. One platoon a one section anti uvin e. One platoon a one section chu kei mopohna ahin. Kei section commander chu kana hi khan. Ahile, lamkai pu chun, nangma section a mi aphal cheh advance turin. Ya chu lhengdoh in. Sem in ati phat chun, kan hol le, ahile, kaloi ho chu aboi jep tauvin. Ya kona chu. Ahile, aboi phat uva chun mi chu sepai nungthop ding chu koima ngam behseh lou ahi. Kei chu thingam a, kei che tang kati kati le section platoon commander pun, hithei ponte section commander chu advance tul anei lou, ati uvin. Ya phat na chun, mi kahol mo phat chun, keima chun, kameithal chu seng kan hin. Hichu apai phatecha chan kakibu in, apai jong kakibu in, kakibol in, kakikau in. Keima kache tai. Ya kache a chun, kho ahung thim ahin, kom sung ahin, bong khat ahin, pasal khat chang ahin pon. Hiche chu brush lha khum jeng ning kati le, kapu, kapu, kapu ati. Akisan jeng phat nan kei jong, achu kakap tapon. Kei chun sepai kahisah ahin. Army ho chu hoilang hung gei tauvam. India sepai ho chu. Akeng a khun aum ve. Lai chu, akeng kho chu Rollung akiti. Rollung. Rollung kiti kho a chun cha adon uve. Lamsa lamlhang a chun apang uve ati. Cha vang chu kikap te ni ta chu la katin. Kei jong kache kit le. Acha don nau chu khom chu, khon chu ana som uvin. Amaho chu ajam pan kit tauvin he. Ajam pan kit pa amaho don ban chu cha um be uvin. Gangchan kadon u, ajan dan a chu kadal kit jeng ule. Saitol. Saitol kalhung tauvin. Saitol chu keihon ka um uvin ahile, army ho chu ana um tapouvin. Agal lang kho chu ipi kho kiti ham dang a chun aum tauvin. Cha chu dulbit a kaga vet ule. Cha chu jing an ahung kihon uvin. Ale dal kit taute, kati le Pu Lallen a CO pa chun. Eiho gam hatapoi. Hilang khu. Agam lang avaipolo ho. Chuti le battalion lang ho thu pe taute ati uvin. La chu kadal tapon Saitol a chun. Saitol a chun nikhat chu kana chong uvin. Ajing in kahung kile kit uvin. Kem mama kahung lhung tauve he. Viewer hon het them theina diuva hi, MNF laiya chu MNF, ajo a chun DC tin, MNF laiya chu government tobang in kivaipo uvin, DC chu civil lang ve kol dingin, MNF mi le sa tho hiuvin, DC hiuvin, tin le battalion jong akihop khen dan hi, V battalion chu Vanapa battalion, Cho battalion chu Chongbola battalion tia galhang min sa a. Battalion, battalion a um ahiuvin. Min akhum teng leu jong, itiham aphung min koima chan akoi lou u. Ta chu amin bouseh akoi uva, koimacha kivet khen um thei louna dinga phung le chang a imacha kikhen thei lou diuva chu. Hita chu amin bouseh akhum jeh u ahin. Tua chu hepa hi, tua hi V battalion a ki enroll ahin, a parent company ti ding ahin, tua sepai kilah dan ahi. Ati le Saitual a chu battalion dang ho na um u tina na, tua naga del nauva chu. Agal lang chu battalion pu hita. Keiho pu sung talou. Agam chu kihom ahi. Ati le, chi jou a chu V battalion a chu na um den den peh ta. V battalion a chun ka um un, cha kun aban a chu kipan kit le, la kun a chu Sihva hung kiti khopi khat min. Hiche anoi lang chu luipi len tah min. Hilai a chu i kichol le chun koima husa jong kita lou. Kem nom tah na chun sot tah chu ka kichol doh uvin. La chu thali ma jong chu akap them behseh lou lai jong um lai uvin, chu jong chu training ka bol uvin ahi. Tile pa, MNF a na pan sunga chu operation ijat a na pan a, gal kapna a hoilai lai a na pan ham? Operation masapen chu army a join ka bol jou va chun Lailak. Lailak. Lailak a chun. Hia chun, Lailak a operation kibolna chu keiho army a ka lut jou va chun, Tolbung joh hi thu sei masa u te. Tolbung chu army ho ana um hin, mi phamo behseh jeng uvin. Tolbung kho chu thingnoi mi jan in akon uvin. Hia chun, aga la uvin. Akem jong ahal uvin, wireless jong aman man uvin, manchah uvin. Chua chu keiho jao ding kati le, nangho athah nahi ve. Hung a juvin. Hung hih uvin, eiti uvin. Keiho Manipur a unaute ho chu, ei jadau amahon, aga chai tauve. Manchah jong chu, battalion, battalion in ahung kihom in. Hiche kasei lona chu, Lailak operation thu chu kan pan ding tah a kasei. Hiche chu enforcement chu kiti ahin. Hiche khat Tolbung a khat mi kithopina dinga hung sepai ho anung thom ho chu enforcement ho chu lam thum a hung ahi ve. Lam khat a chu 50, 50 hung ahi ve. Hiti ho chu lam khat a hung ho chu Aizawl a kona hung ahi ve government sepai chu. Hia Lailak a ho chun. Tunin government sepai 50 ahung uve, Tolbung ve ding ati uvin. Thu hin pe uvin le, o. Chu ho loi chu ana ti ngu te. Chu chu kap gam te ti. Chua chu mi 30 bou kahi uvin ahi. Mi 30 chun, 50 chu, bil gam jeng ding a chu. Hia chu Lailak a chu kaga lut na le. Khova thim. Ana khongai ta o. Lailak kiti hi, tua Tualbung aseina ho toh Lailak kiti ho, Saitual kiti ho, Phullen ti ho, Polrang kiti ho, naicha cha gamkai khat tobanga umkhom hiu chu. Gamkai khat tobanga chu um hi a ja, hia chu. Hia chu kasei bana chu, Tualbung ve dinga enforcement Aizawl a kona chu 50 hung, langkhat na jong 50 hung la chu kisu dinga hung hiuvin. Alanga hung ho chu kahe pha pouve keihon. Aizawl a kona hung a 50 ho chu duty, CID in thu ihetsah nunga chu, hichu. Janin kalut tauvin, Lailak chu, khovah lha masang chun pan kala tauve, ambush kabol le. Ahung tapouve, kho ahung vah lha tai. Ahung vah lha phat chun, hia kona chun, an hung neuvin, eitiuvin, an eihonpi uvin, an kaneuvin. Chomkhat kakicholdo uvin, hia chu pan langa chun, civil mi chu duty chu kapesah uvin. Ahung tauve, ti thu kajah phat chun, kapanmun cheh u chu, kalu kit uva le, ahung uvin. Hilaiya chu firing order chu, tun jong adam lai je. Ama Huruk Liana, Pu Thanthoma, Captain he, te nalai je. Ama chu firing order hin, ama khosunga pang ahitan, keiho chu khopam a kagol ahin. Mi ahung chu, mi 50 dinga kichang chu mun thuma ahung jop u le, 150 ahitauve. Kakap u chu, hia chu, akijou talou. Aval sesin, ale langa chu in le um u, in le kap u, mortar ha kap behseh jeng uvin, chua chun, eiho Mizo mi khat jong chu, akap kha uve, apeh pen in athi tai. Chua kona chu, Lalhukai, Lalhukai kiti ma. Langa Manipur kagei jouva, government langa pang. Tuni chan geiya jong ama lim kimu lou. Ama jong government langa lut ta. Ama lamkaina a chun, hitobang chu. Ama jong chu kitong kha ahi. Lalhukai, hilai muna chu. Lalhukai jong kitong kha, mi khat jong thi. Ahile, hiphat na chu, ahung thi phat na chu, ahile, keiho chun, akijou talou, jana kho an nailut uva ahal tau. Keiho pama kaum u, adamlou ho toh, hita chu, jana go chu chu jong, mipi jong kana genthei jeng u, kahao kho uva. Ajinga chu, thoma ana tiuvin camp, lui khat na chun, langa chun, eitol gamla, gamla jep uvin, langa chu kakisel uvin. Aizawl a kona chu, helicopter ni hin, athi chu ahung popo jeng uvin. Apo jou phat uvin ahung kitol tauvin. Ajinga chun V battalion ho chu, ahung uvin. Kaloi ho, keiho ladoh dingin, amaho lamkaina a chu. Kahung kitoldoh u le. Incha chu pao jong kithem behseh lou. Leilak pao a chu. Ama vang, Mizo pao sanga va, Kol pao jong hi, kana them a chun. Kaloi ho, captain khat chun, Kol pao vin, "आपका साथी मर गया।" "अरे, हमका साथी मर गया?" "मर गया।" "अभी दे सकता है ना?" "सकता है, जाओ," ati. Ahile, tua gaba them, gaben, ati. Kati le, ama chu lamsah langa pang hin, anoi tah chu mi ni thi hi, ti khu ama kap tei ding rin tah. Ahile, cha chu, ama chun, magazine a round khat chu akap chai phat na chu, round khat het kit dinga aga bol le, a chu, an het doh, an kap le, akap nau chu seng kan he. Kahe je, akong jang an khau le, ya chu, ding jou talou, alhu kit phat na chu, akap phat kit le cha chu, akap lou mo he, ahi, ya pa chun, ama chu la chun, aumin. Ama chu la um tam, amun a um e tin. Ale Leilak khu a chun khu chu ana la uvin. Kei jong kaloi pa bia chu kati le. Thisan naisan chu adimset jeng tan. Akong jang jong chu nai be bou jeng. Atahsa chung chu kakhol le. Asakhao ahin. Aloi ho te kilahna, gollhang ho te, nungah ho te, akilahna photo jong kacheck doh. Paisa toh 29 chu kacheck doh. Chu chu kasop ngim sel in, kahung phat na Manipur langa chun, an kote chu. Phatecha tan kape na. Jakon chun thu ahung lhung kit tan. Ale, jakon a chun. Chu ahung lhun a chun. Seling kiti hi army Sikh ho umna ahi. Aphat na phamo ahi. Seling a army tu ho chu numei jong dem lou, chapang jong dem lou. Hilai chu suhmang ding katiu le, amun hahsa behseh jeng uvin. Ahin ti chu janin kibol thei ponte. Vai a hi lun lutna tu gam jeng ding ahi, ati. Chua chun battalion, battalion a chu mi hangsan lom ti chu ahin khen u le. Kei jong chu ima kahi lou vang chu Navy battalion a chu ahangsan loi khat a chu kana pan kha dan in aumin. Chua chun kei jong in heng doh tauvin. Kei jong chu kache tai Seling bol ding a chun. Seling bol ding a kakikhop lai tauva chun Pu Renga hi, ama hi khulanga kona hung ding, foreign a kona hung ding ahi. Laldenga hi ti. Ama lamto ding special guard angai e, atiuvin. Hichea chu ahin lhen kit u le, kei jong chu kapang kha ti tan. Seling a bol ding a chu hethei lou. Hichea jong chu kiche lou lai, athu chu ahung kigom khom in ahile. Manipur a operation pat phat ahitai, ahung kiti kit le, thum chu ahung kisuhto le. Ahile, kei chu ache ding kati na chu mun ni mun thum a chu eikilhen vang a kijao thei lou. Manipur kahi jeh a chun nang najao thei ding, langa chu atiuvin. Kei chu langa chu in kaidoh kit tauvin. Manipur langa kona chu hung ho lah a chun kahung jao tai. Langa chun, langa Laldenga special lamto ding a jong chu kajao thei tapoi. Chuteng le Seling jong chu abol ham, abol ham jong chu kahe tapoi. Manipur a hin kahung sohdoh tauvin, ahile. Hia kona chun Manipur a hin achom lampi pi chun ga kisei ta hen lang hile. Sungtun, tua Senapati kom khu ahi. Hia khun Sungtun a chun kahung um le. Nomtah a kakichol lou, mani kaman lai tauva chun. Ahile Pu Lalkhoian hin, nomtah in um uvin la hin, imatah thu um ponte, ana tiu hin. Hichea chu, ei lamkai chu Demkhosi ahi. Pu Dema toh hin kilhau ding hila chu kahung kivop pehpeh u ahi. Kei hichea chu headquarter gana chu kahung pan peh ahitai. Hia chu, mani a kichol dohna ve hin, Manipur Rifle ho ahung kon uvin, mani sun chang lai hin, noma kam pet un, acha hol loi, aimu loi, luja kisil u kam lai chan, eihung bul uvin. Hia chun manchah jong khat le ni ala uvin. Israel a kona hung kila, amin jong kila khalou. Chuteng le Brita. Brita kiti chu tua jong thingnoi min choi khalou ahi. Hiche chu, full magazine, half magazine amin, half magazine a chu chang 30 dol in, full magazine a 50 dol in. Ajang chu pumkah banga ni ahi. Achungnung pa chu imeh lai sea chun single a che ahi. Anoinung pa thap kha a chun brass a che ahi. Hiche pa chu kin, ya kan kibop ka ngai. Ahile, eihung bul u le, hiche khat jong chu ala tauvin ahi. Hichu kitam neilou ahin. Ahile Pu Demkhosi alunghang behseh jeng in jan in kakichol lhauvin DM road chu, khangkim geijin ambush kabol uvin, koimacha ahung tapoi e. Kahung kichol doh kit in Sungtun a kon chu ajan in kahung kit uvin IT road hi kahung leng lhauvin ahi. Tua Milong khu, Thonglang khu, hung kiti IT lai jai khun kahung leng lhauvin, ja kahung peh uvin. CLC Vaichung chu kahin jot apeh uvin ahi. Kahin jot uvin hia kon a, achom lam in kisei tale, Chaljang khu ahin. Chaljang khu a kaum tauve. Chaljang khu a kaum lai tauva chu, ajou a kaloipa Lalhuluna. Mizoram a hi, ama hi permission akai chu Lieutenant ahi. Ama lamkaina chun, ajou a Laijang langa cheng Haipi a, kana penna kati chu. Haipi khu langa chun, sepai don atokop min aga che uvin. Mi 50 hi, in ko cheu mi ho phep khat toh aga che uvin. Kala tha u ho jong chu ahung uvin. Hia chun CRP ho gari ration pu khat hi. Hiche chu ambush abol uvin, gari thum jong chu kapchai uvin. Ama vang sumi ma la chu um thei talou. Ration jong chu pu hahsa, thil la thei thei chu an kila uvin. Ho chuteng le manchah toh chun an la uvin ahung mi. Amahon hiche akap jan tau chu. Amahon jan a akap hin. Akhong a keiho chu Chaljang a kageu hin. Tua, Komjang kiti sa a khun. Hicha chu Chajang a kahiu le, army chu ahung uvin operation bol dingin, tua kei chenna Haijol langa operation bol a cheu hi, hi June ahitai. Army ahung e, Haijol langa operation abol e. Hung kile kit diu ti chu kihet phat chun Chajang a kon chun ale, Sangkoja jong ajao tai. Munkima jong jao ta. Chuteng le Pu Demsi jong jao ta. Kahung den lhah u le, jan pung khat na, kahung den lhah u le, Komjang kahung lhun kon u hin. Ahile, message ahung in. Lampi ke tauve, kamansah tauve, lam hi khat in solpeh uvo, ati Pu Dema chun. Ahipoi, Pa Thang, Chungnungbel a, Chungnungbel jong eiti uvin. Nang nache lou le thei tapon te, ken jong, Israel a kalah u, Peter manchah phapa chu, kaloipa chu kachen, section 2 IC pu chu kape tin. Keiman cha kona chu manchah thum khat chu kakipun in. Kache le, Sota Beng a lou dimset na chu kape hi. Chingthei tah in fimkhur tah in che lhonin, khodap gin ima ngai lhonin. Komjang chu kom khat in aumin, kom a chu kakaldoh le, apam lang chu jang ahi. Ale la chu kadin le, koima husa le kija lou. Ale kei chu kache pai pai a, apam lang khat na hi duty kabol ta. Kaloi ho hung chalou, hung chalou. Ahung lou phat na chu, kaloipa koma hin che o, iti hitam ta, ama kale sol kit na ken duty chu kapoh a kache le. Achun ahung akikap to tauvin. Kei lang khat na kachang sa um a chu kahi tai. Kaloi ho toh ahung kikap tauvin. Ahile ahung kikap masapen uva chun Haijol langa chu, che a chu ka upa Chunglal kiti la Paohen kiti hi ima suhset neilou. MNF hi mina chu agamat uva, nangni jong najao ve thilbol lah a chun, la chu akoi jo. Amani jong chu Paohen jong chu akap kha tau. Bomb a angalpiang chu chip ta. Chuteng le Chunglal jong chu akong jang hi sten gana bra siu thu ta. A chu jan pung khat na kahung len lhau hi. Pung ni don a kipat na chu kakijan kap jeng o. Mol tola ei chu kap jeng o. Ahile Pu Nangho chu ijat nahiu? Keiho khu cha chu mi 170 kahiuvin hi. Cha chu. Belhan jong, nurse jong. A chu kajan kap mo le. Ahile jana chu kihon pan kile thei lou. A chu Demsen jana chu mi chu an hop chu a kola chu koma chu an kal chu va kan um a. Khovah thin thin ahin. Kidang tah in vana konin meibol ahung deng lhan. Ja kona kalah uva chun ahung uvin. Meibol chu ahung jam cheng le keihon kanai lut nauva, position kalah u. Meibol ahung kikhin, ahung kikhin kang cheng le keihon kakap kit u ahi. Hiti chu kamo sei apoi. Agal lang khat na Chaljang kho ho chun gal a kona, mol a kona, abet bet kidang tah hi. Adang a mei theng sat jeng, Komjang kho a chu meibol chu chu bai. Ahile kei jong, kachang se kahi phat na chu, kaga kal to va, Komjang kho ading lai a chu ken chu lang ahin, chung lang a chun, thing khat aumin. Thing khat na chun jam jing kiti hi, adung phat na sa chu ka, lai a chun, manchah kakipu don, cha kona chu. Kaloi ho chu kamun, kamun katin, khu chu kasamin, ken jong cha kon chun, ya chu kakamin. Kei kaloi ho la kileng lut thei lou ta. Mi dang khat na hung kikap to ta. Ahile, khovah ding kon lang chun, ni vei chal si, an bol tauvin le. Mi phatpi chu athi tai. Army ho, chal si ni vei akibol phat chun. Ahile, khu ahung vah tan. Khovah chu kikap chu kikap chal si thum, thum na chun army ho chu khat athi gam tan. Mi khat hi Major pu chu akitoh kha vanga ama manchah chu apai lha a, LMG chu aman a pang pang jeng hi. Hilai a kona chun Mizo ho lah a mi hangsan Kapkima, captain hi. Kahet chi hi. Kapkima chu ama sipai pang ahin, ama chun, amanchah an kipan in an no le, brush an bol le, ahile, ama chun, army pa chun, LMG aman chu, Bren aman chu, pai khat chu, aga kap chai le, apai khat chu, Abu kideng khum ahi. Po chan hiche min khat pa na het se. Apai khat an bu kah a chu ama lenglutna suhtuh a. Brush a chu akap jeng ahi. Kap kima hi mi hangsan tah ahi. Aman atha ahi. Ajo ni cha kona chun Milong hong chu, Komlang hong chu, kajam sa lou, tun jam tauvin, ajam lou ni. Cha chu, themkhat mi, ana hingdoh ho chu, amaho lah a chu kisel uva, ajam le, amit a chu ging hung kikap thei lou. Ajo a kasei Thangmang, kati, Lalthuluna, kiti te ho chu, Haipi langa kei penna khu a chu, mi thah la chu, amaho chun, la chu, eihin nungthop kit u, eihin nungthop kit uva, ajam ho chu phetpi chu, ana kap lih kit u. Hitia chu, um hi ahi. Hia chu, Komjang hung kikap chu, atuna chun. Tuni hin, inam mite koma hin ga kisei ta hen lang le. Pathen eipanpi dan hi, Mizoram hi kidang tah hi. Komjang kikap tuna jong chu Pathen phatecha cha chu pang ahi. Keiho hatna ahipoi, keiho thepna ahipoi. Pathen in gal asat ahi. Mizoram hi government hi Pathen sumil thei hilou ahi. Government thahna kona Mizoram Aizawl hi akikapdoh ahipon. Hia Pathen thahna kona chu, hia chu akikapdoh ahi ti jong hi kasei nom in. Tunin keima la kateh tan, kei jong kum tampi achu kahitan. Kakum jong kum 87, tukum chu kalhinna tan. Ahivangin, Pathen in eilungset in, tuhin, ka-o jong abetbet. Amavang katha vang hi alhom tai. Kalungchang jong abetbet. Hiti hin kaum nalai in. Hiti hin boina ho jouse hi kana puna peh jeng in. Nam ngailutna jin, gollhana kipatna, nam a dinga pan kana lah hin. Nam a dinga pan kana lah bana hin. Kei le kateh tan ahile, chate ho jong ahung gollhang gam tauvin, ahung kisel in gam tauvin, kei hi, kei lhagao lampi a hin kahung lut tan. Lhagao lampi a hin, tuni jong hin, ima kahilou vang, evangelist a jong chun na kan tong in, Hallelujah Prayer Band kiti taona, lhase a um pa jong hin, Lamka jin kahung pang in, organizer kahi pet ta hi, tuni jong. Houbung a jong, kamna khua jong, head deacon jong kana pon, chuteng le thil dang dang jong kana pon ahi. Tuni vangin keima kachat thei tapon, houbung a jong pan kala thei tapon, gamsung a jong, atu kalhai le thei tapon. Amavang, kamun a hin, nam thu hi eidong nom um hen lang le, apatna pat chai geija hi. Phatecha kasei nom hin. Ken, adih kasei lou ding hin, atahtah pa chu kasei hi. Sopi unaute ho angai jouse in, phatecha ngai u hitin, inam mite gentheina ho hi veu te. Adeh deh a, tua eiho sunga um, Manipur a unaute, Thadou Kuki te ho, tua Kuki Zo kiti ho, namna mun cheh uva, nana het diuva chu, nam a tomngaina, nam a kitah hi, ina um pouvin. Hia inam u hi tuni chan geija hi, tuin Pathen lungset in pankhomna ahung um thei tan. Pathen thangvah in um jing hen lang hihen. Inam sung uva hi lamkai jong ana kitah lou. Tuin lamkai thu hi, lamkai seisetna hi apon, lamkai len tahtah te ho jong, kineppi um tahtah Pu Lalkhet te ho chu, senator hin. Anung thu hi aga kihetna hile. Tuhin hoilou tabang in mihon asei jiuvin ahi. Hia hi. Kei hin tahtah kasei in, tun jong Mizo thu le unaute ho, Kuki ho thu hi nahet chen nom uva ahile, kei Jisonglung a cheng Chungthanga kiti hi, kei jong tuhin kadam lai ahi. Keiman adih dia kasei lou ding hi, atahtah kasei ding hi. Ngai vang chu ngaida pou hite. Ajo a nasei Komjang kikaptona chu ga kisei kit in na. I Komjang nakikapto lai uva chu, nang ipi rank nahi ham, ji le cha nanei ta am? Chulai a chu. Nei lou. Gollhang. Keima dang chu, keima hi permission mu masapen kahi. Ka loi khat, tun jong adam lai e, Thanglhuna kiti hi. Keini hi Home Guard na training pass ka hon in, hia chu corporal hi, amasapen a, hia chu. Corporal ka muna hon chu Dindun camp ahi. Dindun camp a chu lamkai hon keini hi corporal eipeh u. Hiche jouva chu Lalkaiya, Lalhluna te ho chu a rank sang jongle, keini bana chu amaho hung pe. Keini hi Mizoram a akai masapen corporal chu. Section commander. Tina thu hi ahi. Tua Komjang a jong chu corporal nahi a. Na. Ati le kum ijat lah vel nahi ham? Iti chu kum 25 lah vel nahi ham, chulai ho a chu 23 lah vel. Hilai a chu kum mong chu chat ka pen 20 val vang chu ka gollhang hat lai tah hi. Ka jan khan lai tah hi. Komjang kikaptona chun. Na chu tuni hin sei u hite. Komjang kikaptona chu, Pathen in eipanpi dan u hi, hia kona chu. Kei jong, nam ngailutna kona chu, sepai ho jong chu, ging lou. I nam mite genthei jeh a chu, kamun, kamun, kamun ta, thing sunga kapatna, khu kasam ahi. A thing sunga chu hin kamun le, elam jia. Thing bah lah a chu, thing jung lah a chu kakisel ahi. Hichan keiya chu hangsan tah a kanam hin. A umdan hi, Brigadier Muankima te ho apan uva ahile, amaho chu China che go hiuva, chulai a chu nakilhonpi u dan hi chu le na. Hilai a China che ding thu hi ga kisei ta le. Anung lam a chun ga pan jep kit leu hen. Ajo a Seling camp bulu dinga ahung kilheng doh lah a chu kei jong kajao ahi. Aban khatna Pu Laldenga forest na kona lam chu dinga special guard na jong chu kajao kit ma ahi. Ahile cha chu kiche thei talou. Abana China a che dinga jong chu hiche jou chomkhat jouva chu aban kadalhah ahin chu kei chu eilhen doh ahi. China a che dinga chu kei eilhen doh le kei chu alangkhat na Manipur langa chu nang najao louva kho ahi. Ati tah uvin kei khel a Pumkam tun ati tai. Pumkam kiti pa chu kei khel a chu ti ahi. Ati le. China khonung ahitai. Na penna khu Haipi ho chu tua hi um nalai am? Haipi tua hi umlou ta. Haipi umlou na hi in Kuchon Naga hon, gal ahin bol phat ma, thinglhang lang sese chu ano uva, mi jong eitha uva, in jong ahal uva, chuteng le gam jong tampi tah alah u tai. Ati le, chia Komjang kikaptona a pat a chu Manipur a chu na um den. Tina hita chu la na. He. MNF sepai a na pan sung si chu. He. Komjang kikapto jou jouva chu, kei chu, aban chu ga kisei ta hen lang hile. Ka tahsa jong dam talou. Adam lou phat na chu, hiche Dimapur lang hung kiti a chu, langa chu kijen ding a chu. Manipur la kium thei talou. Warrant kilha ta. Langa chu, akijen a chu kati le, ka tahsa dam lou, ka tahsa chu dam ba lou talou. Ta chu, CO pun, Lalhulun ka loipa chu, na dam tah a sin, hung um tan. Keiman chuti a ka pe hi. Aphat chu ka po te, atin ama thu a ka um le. Kum ni sang, kum thum sang pi hi, ka hung um tan. Kal ba lo. Hilai a, kampi ho jong chu, tua hi damna lai ham. Sangkhuma. Sangkhuma hung kiti jong hi. Ama jong DC hi. Ama toh kana um kha hi. Ya chu. Ti kal ba lo chu. Tua chu. Leilak thu hi ga kisei kit le. Khonung sang kei ja hin. Hia kona chu. Thu chu ahung akingin hia hi. Mi khat hi, evangelist khat hi, Mizo ho ahung in, tua kamna koma Haipi a khun. Ahipoi. Seilet kitopna ho ima jong pon thong tamtah me, cheuvin lang hin, cheuvin lang ga kimto uvin. Khonung sanga hi, kum ni alhing tai. Hia chu thu ahung nop phat na hin Along kilui, akivui om teni chu khu khat na. Khuruk lena mi le se le na chu alai khan uvin. Alangkhat na khuruk lena mipa chu akipup hi. Se let vang chu apu di umlou. Khu chom khat na hi alai uva ahi. Hichu amani chu pohkeh lou lai hi. Kidang tah hi Pathen thilgon hi. Kum ni achai cha chu. Apohkeh poi, asal teng tung jing in ahi. Ti thu hin. Aban chu gasei kit leng. Thuboi chomsa jou khonung sang kei jing kei jong kaloipa Lhanve a chu gache gatin. Lhanve a kache a chun, alhan mun dong chu ana khel tauvin. Ami jong kikhel ta. Ahile, VT ho koma chu jingkah teng le lhan kapet ding ahi, kati le amahon jong. Chempong an kichoi uvin, atucha an kichoi uvin, ahung uvin. Alhan chu kavet le, tila ana kivuina mun chu, hitalou. Alai khan phat uva, achom a ana vui tau. Alhan a chun song khat hi, ana kitah in. Kei jong chun, secretary pu le a chun, gan lo do te mo song a kisun chu. Seikholen a, Ramchan a thoktu, Seikholen a Kuki. Ti hi song chunga chu. Ramchan a thoktu, Seikholen a Kuki ti hi. Song chunga kon chun, tua jong kalekha hin. Aum ding lai, ti chu, akinoh den. Hichu chu kan don. Hia kona chun, ti kahung le. Aban hi kasei sei le. Mizoram a unaute hon, ana hethem uvin la hin, hia kona chu. Ti, in langa, avuitu jong chu Lailak nunga gollhang kiti hilou ham. Alhan songa chu. Hia khat ja umlou. Alui ho chu ana um talou. Avui alui ho chu. Hia akivuina chu, ahipoi. Ahile, ati. Ahipoi kahe ken, kati. Ana chon tauvin ahi. Ana lei khan phat na chun. Ati le thil khat a last na dingin, achaina dingin, MNF lapi, alapi u chu nahet nalai am? Alapi jong kahe, he, tuan he tuan, mana pipu chenna, karam kamangai chu. Reitah thim noiya kan um toh a. Tunin nangma sanin kan lo ding toh. Lap jel louvin malam kan pan jel ang. Assamese seu elo Zofa lengin laksok kan tum che India vai noiya ta. O Zofa Zolou tho ro u. Malam pan tulin zalenna ni kola alo eng tan ta. Atia. Tuna mase Zofa te ho ala tho thei toh louva, ala thi vek toh a. Hiche ka ngaito chun ka khongai em em ani. Mana pipu chenna karam, mana pipu chenna karam kamangai chu. Reitah thim noiya kan lo um ta. Tunin nangma sanin kan lo ding ta. Jamrel louvin malam kan pan jel ang. Assamese seu elo Zofa lengin laksok kan tum che India vai noiya ta. O Zofa Zolou tho ru kan malam pan turin zalenna ni kola lo eng tan ta. Ati ni chu. Na lhu vang chu, tua kum 18 nahi vanga, kum 87 nahi ta vanga. Na hoi lheh nalai e. Hichan chun kichai tahen na.